Daria! Spessee, o vin di lâ a provis di danze. Sêstu pronte? Mandi, Daniele! O soi pronte! O rivi dal moment. Mari sante, fruts! O soi tarde! O ai di lâ a fâ provis di danze tradizionâl e o ai di meti intor il costum di une volte. Ma forsit mi mancje alc. La cjamese le ai metude, la cotule sot ancje, il vistît, il grumâl, il siâl ancje, il façolet tal cjâf, lis cjalcis blancjis. No ai metût i scarpets. Ma dulà sono i scarpets? Oh. Ma dulà ju aio metûts? Ma i vêso cjolts vualtris, fruts? Dai, sù po! O soi tarde! Oh, biade l'ore! Cumò si ve che o soi pronte. Dai, Vigji! Ven a balâ cun nô! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà. Daniele, nus è rivade une email. Viodìn cui che nus scrîf. Mandi Daria. O ai non Nicolas e o cjali simpri Maman. O ai savût che tu fasis part di un grup folcloristic. Mi contistu alc su lis nestris danzis popolârs furlanis? Une volte mi plasarès balâ cun te. Mandi, Nicolas! Tu âs di savê che lis danzis furlanis, chês di une volte, a contin di amôr e di cemût che l'om al faseve la cort ae femine. Dilunc dal Istât, par solit di domenie, si balave tal viert, intes corts o intai curtîi. Di Invier invezit lis fameis a balavin intes stalis. Si balave tes fiestis come lis gnocis o cuant che si impiave il pignarûl. Jo e Daniele o sin daûr a balâ la furlane, un bal cetant cognossût in Friûl che ducj le balavin, siôrs e puars. Si pense che e sedi nassude tal 1574. Altris danzis furlanis a son la staiare, la stiche, la ziguzaine e i siet pas, che e insegnave ai fruts a contâ fin a siet, e che e je ancje cognossude in Austrie e in Slovenie. La peraule ziguzaine e ven de lenghe todescje e e ûl dî violin dai zingars. No balistu, Pieri? Sì, sì, che jo bali. Leon, ch'jo ti cjali. si le dopre par fevelâ de sviolinade che e ven sunade ae persone amade cuant che si impiavin i fûcs celtics. E cjare il gno Pieri, ce mi âstu puartât? L'anel te sachete, un basin preparât. La staiere invezit e je origjinarie de Stirie, une regjon de Austrie. Pensait che ancje Beethoven le veve doprade intune des sôs oparis. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se si visais ben. Dulà si balavial une volte lis domeniis di Istât? A. Intai teatris? B. Intai curtîi e intes cors dai paîs? C. Intai breârs? Dilunc dal Istât, intes domeniis par solit si balave intai curtîi e intes cors dai paîs. Dulà si balavial dilunc dal Invier? A. Tai marcjâts? B. Tai cines? C. Intes stalis? Dilunc dal Invier si balave intes stalis, là che lis fameis a cjantavin e a passavin il timp cun ligrie. Di indulà ise origjinarie la staiare? A. De Austrie? B. De Slovenie? C. De Gjermanie? La staiare e je origjinarie de Austrie, di une regjon clamade Stirie. Se o vês induvinât dut, o sês stâts pardabon une vore atents. Se di no, nol impuarte. Tornait a viodi la pontade su YouTube dutis lis voltis che o volês. Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Cesarute e Filumene. A jerin une volte, des bandis dal lât di Cjavaç, intun grop di ramaçs e di fueis, dôs ruiutis. La prime e veve non Cesarute, e jere verde cun tancj puntinuts colôr naranç e strichis neris da pît insom. Chê altre, par cuintri, che si clamave Filumene, e veve il cuarp maronit cun taculis neris une chi e une là, e cuant che si poiave suntun stec, no si saveve ben cuâl che al jere il stec e cuale la ruie. Une buinore, Si cjatarin par fâ di gulizion suntun morâr e Cesarute, che e jere un grum braurose, i disè ae sô amie: «Ben, Filumene, âstu viodût ce biele piel che o ai? Mi pâr che e lusi ogni dì di plui.» «Sì, mi pâr propit ancje a mi», i rispuindè chê altre cu la bocje plene. «Ma Filumene, sêstu simpri daûr a roseuçâ?» disè Cesarute. «Pense a meti alc te panze, invezit, che nol mancje tant par fâ la galete», i ribatè Filumene. E di fat, propit chê sere, lis dôs ruiutis si faserin sù inte galete, a sierarin i vogluts e a polsarin imobilis par cirche 30 dîs. Passât un mês, lis galetis si viergerin e chês che a jerin tal imprin dôs ruiutis a jerin deventadis dôs paveis. «Oh, ma, joi, ce sium! Trop aio durmît?» disè Cesarute. «Cjale chi ce spetacul di alis, ce colôrs! Sì, o soi propite biele, ma ce disio, bielissime!» Suntun ramaç li dongje, ancje Filumene e jere saltade fûr de galete, ma cuant che si cjalà e restà mâl apaiade. Lis alis a jerin cetant grandis, maronitis cun cualchi balin neri e soredut e veve il pêl par dut il cuarp, sì che duncje Filumene no jere une pavee, ma une falene. Cuant che le viodè, Cesarute e restà di clap, ma vint voi dome par se, no i badà masse e e decidè di lâ a fâ biele mostre de sô bielece di chê altre bande dal lât. Filumene e profità par cirî alc di pilucâ tai contors e si poià su pe scusse di un arbul. Di bot e sintì dut un taramot sot di se e une pavee di gnot compagne identiche di jê si jevà sù. «Di po, cjale ben là che tu ti poiis la prossime volte, che o jeri daûr a mimetizâmi.» «Mimeti ce?» «Mimetizâmi! Lis alis i somein ae scusse dal arbul, e cuant che mi poi parsore, nissun nol pues viodimi, un pôc come zuiâ di scuindisi, ve ca.» «Ben, bule, propit une biele cjatade, ma si vadi a scuele par imparâ a mimetizâsi?» i domandà Filumene. «Ma no mo», e rispuindè chê altre. «Cjale ben lis tôs alis, tu puedis fâlu ancje tu.» Filumene e restà maraveade di chês peraulis e e preà la sô gnove amie di insegnâi cualchi altri truc. Di chê altre bande dal lât, intant, Cesarute e cirive di metisi in mostre cun ducj chei che e cjatave, fasint gjirometis pal aiar e displeant lis alis cun gracie. Nissun, però, le calcolave plui di tant. E stave cuasi par tornâ indaûr, cuant che e sintì une vosute che e vignive dal prât. «Ma ce biei colôrs che tu âs! Cui isal? Fevelistu cun me?» «Sigûr, o soi culì framieç de jerbe.» Cjalant ben, Cesarute e olmà un ragnut che al menave i braçs. «Cui saressistu?» e domandà. «Jo o soi Ragn Scaramacai, pardabon no ai mai viodût une pavee plui biele di te, parcè no mi mostristu di dongje i tiei colôrs?» Cesarute no sal fasè ripeti e e svolà viers di lui. A mieze strade, però, e restà imberdeade intune tele di ragn. «Oh, ragn, indulà sêstu? O soi restade ingredeade, judimi», lu preà Cesarute. Ma Ragn Scaramacai, che al jere une vore svelt, al jere biel za montât su la tele par mangjâle. In chel, alc di grant al svolà parsore di lôr, fasintju vongolâ di ca e di là. A vioderin un grant balin neri tal mieç dal pêl maron. «Oh, un çus! Cumò sì che no ai plui surtide!» e vaiuçà Cesarute. Il rain alore le mocà e al sparì framieç de jerbe, e chel che al someave tal imprin un çus nol jere altri che Filumene. Ma cemût, e il çus? Nol è nissun çus, Cesarute, a son lis mês alis che a somein un çus. Ben, propit un biel truc, viodistu mo, e rispuindè Filumene, ancje jessi une falene al à i siei vantaçs. Lis dôs amiis si cjalarin e a petarin une grande ridade, e dopo che Cesarute si diliberà de tele di rain, si inviarin par tornâ a cjase svolant dutis intune. Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. Balin. Ven, Ors, che ti insegni a balâ. Ma o soi dut imberdeât. Se o balìn insiemi, tu viodarâs che al è facil. E se ti monti sui pîts? La ultime volte cun Ruie no je lade masse ben. Ben, jo mal visi ben. Sù lis mans. E cumò tire sù lis mans. Hop, hop, hop. E cumò bat i pîts. Hop, hop, hop. Ma ce fasistu cun chel celet plen di mîl? Vigji, cuant che o bali o jentri intun mont magjic, li che la mê anime, il gno cûr, il gno cuarp si ingredein tra di lôr e o svoli tant che une pavee. Cjantâ e balâ a son la mê passion. Sì, ancje sunâ, sigûr. La musiche e la danze nus fasin movi e nus fasin stâ contents e nus jemplin di energjie positive. Ce biel. Dai, Vigji, ven a balâ cun me cumò. Ma dulà vâstu? Pelandron! Ven che ti cjapi! Ah, maman, fruts! Vigji! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, maman, no sta lâ lontan.